Eba, Qoutation. Bakalabi. Wa rena? O shapo man. Ke khalanya no ngemecha. Wa se khale botsebotse. Na utlwa kae? Khale ke re go chaka Solomon. Khale ke se ilo chaka monno la ke yo kwa ro tswa bua mo. Le reng ba lotru? O sa re lotro le reng? Monno la po ru bula case. Awa. O ru bula case bua lo ka mogora ro ya mapanteng. Na o ro ya re meshile re ba bidina. Na ke boletsile. Ke boletsile na bua lo ra boledishana bua lo reng ke mo fa 1.5 o ta ngwala wena o le teng. 1.5? O bone. Au 1.5 tšhelete ka kaka. Na le bile lenke di bya ka mogana nuwe. Na 1.5 ke benga smooth. Ta boledishana le masterata go pele ke motho mothola. Ana bothatsi Solomon. Re ba babedi. Tšhelete ka 1.5. Awa. O ra rompetile. O bola eng? O bone. Na wona ka stemonna wa tseba. Wa tseba. Ene o bolela nnete pe Solomon a ne thatsi. Ana thatsi. O tre re ba babedi. Khale re no fita kwa rangangishana le masterata. O mo fe wena o ta bona nna ke boyana kwa ke ta mo ke re go nekisa. Wa le nna ke sa mofa. Awa. Le nna ke sa mofa. O ta no bona kgwedi fela. Ke sa te ya ba ya thoma engwe ya ba ya fela. E seng ke kete. Awa. 1.5. Ba 1.5 ke tšhelete ntši. Baki. Eba Solomon. Le ka mogalabi. O shapo man. Ya. Shape ka pele ke le bala o botsa man. Ta mo khode mo re bolele taba tsa banna. Ta go brief. Bana, bala nna sa dumedishiwa na. Nkotlo. Ke tapere. Makhi. Ape ka pele ke le bala o bontšha man. O na le dilo tšiji ba re ke tša dilo tša banna. Ke star sa banna. Star sa banna. Chikwama. Ba re o studiela ro ska ta ka pele. Awa. Early ejaculation. Ba re bethantsha. He mona sale ka kwa motho a bolela ka sona ba re se a thusha dinoka lo cleaner. Ke re ta o bontšha ke re ile khona. Awa. Ke ta o isha. Ba direkisha. Awa mphethunyana. Ke mona ke bone motho a di tshwere di rata o di rata ra wa lo tse di a bereka. O ekwa ka reng ya o sa lasta wana fela lo dino tsamaya. Di a tsamaya. O ke a senwa. No Makhi. Ke a senwa. O ska ba montšha seno. Ai. A re ke senwe. Ke lala ke phone se se Mavis. Matha o sha long khatlash plate. Bana nkotlo. O tsio lo ka re totelelana. O ka re totelelana yalo. Go ile ke ya kwa. O re nkotlo o ere bo iranda. O tsontjela advantage ya re ke tsamaya ka dipata. Qoutation Makhi ke no go metha. Ke no go mma. Ke metha ka ntho. O batla metha botho. Wa man, man, motho o bobetse man.